Koj tus niam tais poj dab ntawm koj na, koj niam heev diam, zaum no kuv sim kom koj tuag kiag soj. Tuag tsis tuag, koj tus niam tais poj dab ntawm koj na, sim mus saib soj. Ub, niag tsov tom ceeb foob ntawd mas ua nws kuv qhov muag daj vog. Ua cas tsis pom li ne? Tus niam tais poj dab no heev kawg, tsis yog tseem sawv tau khiav thiab los? Koj tus ntsej muag ntawm koj, koj niam heev diam yuav, me khub ruaj wb mus nrhiav tswv yim tso. Koj niam nploj toog nploj toog rau kuv mas wb mam rov qab tuaj xyuas koj seb. Mus lauj. Koj tus niam tais poj dab ntawm koj na, koj heev diam tsis txhob khiav. Dab ntaus koj, ya nruab rau. Me khub ruaj, koj maj mam ya mas. Koj ya ces tseem ob zaug kuv twb yuav luag poob ne. Ua kuv poob ces kuv tuag iam lawm ces tsis muaj neeg caij koj lawm.